oro borok thwngjaknai park o bai khe thwngwi tongbai. O yang nari bwswk kirima sasa khe waying hai hum hum khe narwi tonglaikha. Hai khasu busu wngjak ta. Amtwrwk ba kwlai le hwnkhe ba hai bukung rok kakwai bini ka. Yang naidi bwswk tongthok thok khe tongbai. Yang hwnkhe bwrwi rok. Mohana mo bo thang bata tabuk soi rok ani self help group ni rang nakani kwrwi ba. Hwnkhe chwng tak thangwi tonglai laha, hwnkhe ang nok digi se thang holiya, oro lama o bachai tongha, saklaini kwmwi no call khai sai rokha, nwng phai sidi, ang phailiya, oro lama o tong sinai hi, haikhe bo phaiha, hwnkhe tak thangwi tonglaio, omo hwnkhe Tarpodo para pho, naibaidi Tarpodo para, pura kheto naithok wngwi tongbaikha, mar borjak mangni bagwi. Hwnkhe norokno waisa bai direct sogwiwi phunuk sinai Moharam bazaro. Le oro lama se malai rok laha chini group ni borok rok bai, hwnkhe tabuk kaikini naising tongo. Hwnkhe yang bo naidi pura nokha kosom laha, hwnkhe watwi bo thop thop kwrai laha bazaro sokpai male, hwnkhe o dui tala tongya de, o dui tala o no chini meeting wngnai. Hwnkhe eko naidi omo chini Moharam bazar, haba tak dipo khiring khiring ba bazar wngya kho ta. Hwnkhe oro bisingo halai tongo chwng tabuk, obo se ang hwnkhe borok kwbangma wngnai hinwi se harak liya lachimani. Tabuk kagoj joma rwlai tongo, hinkhe yang ang hinkhe oro se achugwi tong sio. Hai tungphlamani pa current bo kwrwi hinkhe ba hai kono twi si pura hop hop phai tong sio. Chini meeting choli tonglai hwn tabuk hinkhe meeting paibai paiha hinkhe chwng khela rok thwnglainai. Hinkhe o khela hinkhe mari bel no hadul bai nai koklai do. Hai nai nai se kokma thotongo. Thangwi kogwi hwnkhe bwswk phanang maya, hinkhe oroni sijak bai hai de na chwrai phuru sabo thwng thwngya. Kaisa phanang maya, masa mangnwi se phanang mao, hinkhe omo prize kwrwi jat khela si do. Eko haino time pass ni bagwi ta thwnglaimani. Hinkhe waisa wuisu hai khe bo tongthok tongna nango hai de mana. Tabuk hinkhe ang bo kisa sele sala ha, phaima bo twkha hinkhe ba kisa sele sala ha, tabuk hinkhe ang bo buini wngkha khela rok thwngmani bwswk nai tong sinai naisukha ang bo mokol sikragwino, hai tabuk hinkhe sele sokha. Hinkhe thangsinai hwnmani mai chaui se ma thangnai hinwi hwnjago hinkhe ba ako jotono haikhe selejagwi tongbaikha ta. Mai chagani hinwi naising tongo chwng tabuk jotono. Sele o hinwi grill swng naikhlai tongsinai baire rogo hinphai mansi pura waisa bo kharsusu nugwi rw sio. Watwi manjagwi simi yaphalwi tongo wngkha naidi. Kharsusu o watwi no bo ang naisik sukha. Bui yang watwi manjagwi mui rok phalwi tongmani kheno nukya hai bo hinkhe phasi phaio, phasi phaio. Hinkhe le omo khe chini group ni borok rok eko naidi bachai rok kaki rok selejagwi mano hai rok swng tonglai sio ha rogo. Hinkhe yang ang bo ani sengkhari bwswk lokha hinwi nai ma tong sio sele mani tei tamo khai tong sinai hinkhe ba sengkhari bwswk lokha rok hinwi nai tongkha. Hinkhe yang baire o hinkhe mai chalai tongo hinkhe borok mai chabai paikha khe chwng bo chasinai chini tei kisa samung paiya kho hinkhe ba chwng chaya kho ta. Hinkhe yang naidi bachai ni bwsala omo khe pura cute wngwi tongo. Naidi kaham pura haino kutung khe. Obo kwata nang do. Hinkhe chwngbo samung rok paibai akonwi tabuk hinkhe kisa phan khlaigrana hinwi chawani hinwi phailai laha chwngbo tabuk hinkhe. Ako mai chani achuk lai laha hinkhe nai miya si swkang bok phaijak chwng miya. Khe mai rok chabai akonwi tabuk direct nogo se laro sinai ang. Ang hinkhe pura ekdum wana sokha do hai. Mangso tamo bok phailiya, bok phailiya hinwi naisingma, naisingma last o bok rok phaijak su broiler hinkhe, haikhe no bo bai no mai tight khe cha sokha hinkhe tabuk thangwi tonglaha nogo Don Bosco thangsinai tabuk direct. Hinkhe chwng tabuk haini hai Don Bosco se phirok phisinai mane nok rogo bathakliya ta tini nok rogo bathakliya hinkhe Don Bosco se phirok phisinai tabuk sakla bo school ni wngkha suti rok ma hapkha hinkhe. Saichung suchung wngwi tongkha nogo hinkhe chwng tabuk phirok sinai.